hte hkrung tim grau sagaw ai. Wunding hku hta ahkyak dik gaw hpa wa ta? Tsawra myit, tsawra myit. Kan lang ai saw myit, du up ai saw myit, kasi madun sawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Kan lang ai saw myit, du up ai saw myit, kasi madun sawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw, na a asak hkrun lam hpe shaman chyeju shabyin nna, na a kundung hku hpe nga mu nga mai shangun nga ai. Dai ning na Hkristan dinghku masat laban mungga ga baw hpe KBC kaw na shagun dat ai mungga ga baw gaw, aten hpe tau yu yang gaw, shara tai ram manit dai, nga nna mungga ga baw hte ga shagun ai lam rai sai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni Karai Kasang hpe lu la ai shaning 100 ning jan sai re. Dai hpe anhte tau yu yang gaw, nanhte shara tai ram manit dai, ngu ai ga baw hte htap htup ai hku na shagun jaw dat ai re ai. Rai yang gaw, dai ni anhte wenyi lam hta mung grai naw ma ngai tai ai ni naw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan dinghku hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hte anhte a kundung hpe gaw gap na grai ahkyak ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hte gaw gap ai kundung hku, Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la matu hku, hkap la kamsham ai kundung hku, makam masham hta ngang ngang gang gang tsap nga na, yup wa rawt wa, chyum laika rau hti ai, kyu rau hpyi ai lam galaw ai kundung hku hpe Hkristan dinghku ngu na tsun ai re ai. Hkristan dinghku ngu ai gaw, sumri masum hte rit gumdin tawn da ai hte bung nga re ai. Family ngu ai gaw, madu wa sha nga yang mung dinghku n mai byin ai, madu jan hte sha nga yang mung dinghku ngu n mai byin ai re ai. Madu wa, madu jan, kashu kasha ndai masum pawng ai shaloi she dinghku ngu na byin pru wa re ai. Dai ni Hkristan dinghku ngu ai byin lu na matu gaw, makam masham bung ra ai. Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham ra ai. Ma ni mung, ma ni a shara hta nga nna, atsawm akawm lit la nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, kawa mung kawa shara hta nga nna, Karai mungga de hkra kundung hku hpe woi awn, madu jan ni mung, tinang a madu wa ni a ga hta madat mara nga nna, kundung hku hpe e madi shadaw pawn ba nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai rai yang, dai kundung hku hpe ngwipyaw ai Hkristan dinghku ngu nna tsun ai re ai. Dai majaw, dai ni kundung hku ngu ai gaw, kawa la ni mung, kawa la ni a shara hta nga nna, kasi kaja tai let, ma ni a matu pung tat de kawng byin na grai ahkyak ai. Kanu ni mung, ma ni a matu tsan lamu na hpyit daw myi hkyin, kaja wa kasi kaja yu la ging ai kanu byin na matu grai ahkyak ai. Kasha ni mung, tinang kanu kawa hpe grai chyeju dum ra ai. Aw, ngai gaw dai wa kasha tai lu ai majaw, grai kabu ai i? Nye nu gaw Karai Kasang a ahkaw ahkang hte nye a matu kanu tai ya ai. Nye wa gaw Karai Kasang a ahkaw ahkang hte nye wa tai ya ai. Grai chyeju dum ai, ngu ai myit masin hte anhte ni kundung hku hta gaw gap la ra nga ai, dai hku yin la chye ra nga ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Nampat langai, kasha ni hkan sa ra lit nga ai. Dai ni kashu kasha ngu ai gaw, kanu kawa hpe hkungga na grai ahkyak nga ai. Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 1 hta, ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di mu, nga nna htet da ai ga gaw, ga n dat lawm ai shawng na htet da ai ga rai nga ai, nga nna tsun ai i. Ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Karai Kasang a hkrung ai mungga hta madat mara nga mu da, dai gaw hkrai ging dan ai lam re da yaw. Dai majaw, dai ni na, tsawra ai hpunau ni e, ma ni e, tinang a kanu yan kawa hpe hkungga lara di mu i, nang nga ai mungdan hta asak galu nna nga mu nga mai hkrum mayu yang, na a kanu yan kawa hpe hkungga lara di mu da yaw. Karai Kasang grai ra ai lam re ai, dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hta nga nna, kaja wa na ni Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 1 kaw na 3 lapran hpe anhte ma ni, kanu kawa hpe mungga hta madat mara nna asak hkrung rai yang, Karai Kasang anhte hpe shaman e chyeju jaw na rai nga ai, ngu nna n-gun jaw ai re ai. Anhte ga shaka chyum laika gaw, ngai gaw alang lang hti yu sai i, kanu kawa hpe n gawn n sawn galaw wa, kanu kawa hpe matsa ai wa, kanu kawa hpe aroi jagroi re ai ni hpe, dagan mai law, si u ga da law, hten za u ga da law, dai wa a pyengdin gaw kadawng mat u ga nga, rawm nga ai. Dai majaw, kanu kawa hpe aroi jagoi re ni, kanu kawa hpe matsa ai ni gaw yaw, dingnye hkrum ai yaw, shaman chyeju n hkam la, baw n hpraw ai, wa n rum ai i, nga mu nga mai ai chyeju n hkam la. Asak galu mayu jang, nu yan nwa hpe hkungga lara ra di, nga mu nga mai hkrum na nga, Chyum laika hta rawng ai. Ya anhte mare gaw, kawa la langai mi nga ai. Shi kanu nawng nga ai ahkying aten hta, kanu hpe kailang hte adup ai, hpun hte adup ai i, dai wa gaw asak grai galu nga ai. Rai tim, shaman chyeju n hkam la, atet she de, rai tim, kawngji mahkan tsa baw, lu u nga baw byin wa ai. Dai majaw, dai ni kanu yan kawa hpe grai hkungga mu yaw, shaman chyeju hkam la mi jang, nga mu nga mai chyeju hkam la mi, kanu kawa hpe hkungga ra ai. Ya dai ni na ma ni ngai tsun, shi ni mung n na ra ai. Tinang kanu hpe hpa baw nga tsun ta, anhte nta na gum gai da, bai, n mau ra ni? Nkau mi hpa baw nga ta, anhte nta na dingla da, bai, n mau ra ni? Ngai gaw grai mau ai. Tinang a kanu hpe wa gum gai, galoi na na madu jan byin mat wa ta? Galoi na na madu wa byin mat wa ta? Mani mana sha la bang tawn ta, madu jan madu wa zawn nga, anhte nta na gum gai wa, anhte nta na dingla wa ta? Ei, hkum tsun mu law, kanu yan kawa hpe hkungga mu, anhte nta na anu, i, dai pyi n mai tsun, nye nu, anau ni a nu, anau ni a wa, atsawm akawm shaga mu, atsawm akawm galaw mu, Karai Kasang shaman chyeju hkam la mi, kanu yan kawa hpe hkungga ra law. Nu wa ni e, hpunau ni e, masha gaw nanhte hpe grai shadum mayu ai. Ya, Noa gaw, tsabyi lu na nna, n dum n dam e wa kaleng taw nga labu singgu krin rai mat ai, kasha wa mu. Hka kasha gaw, n wa magap kau ya hku rai nga, kanau ni hpe tsun, kanau ni wa magap kau ya hpang e, kawa dum wa shaloi, dagam kau ai yaw. Oh, dagam kau dai amyu ni yaw, mashan chyang a byin mat wa yaw. Oh, matsat sinan ne, iden ni du ga, hkye la n lu ai, shan ngu chyang chyang ai, sha gaw maigan kaw Kim Jong lung yang, dai zawn re manaw manang mung lu ai. Shan chyang chyang sha gaw grai matsat ja nanhte hpe n masu ai tsun dan ai ga i, kalang lang sha sha pyi rawng n gwi dung ai, ra hku mu sha sha nan n shang ai law, kalang lang gaw shakram ra hku rai nga, shakram jang gaw ta sa shin kau ra nga hka, hello brother, how are you nga hte majoi mi kam ai nga n rai nga gaw, atsawm shakram ra nga gaw i, nkau mi nga jang ahpum apup wa ni nga rai timung n hkap la, dai ram chyang ai, ngai shanhte na lam hpe grai sawk sagawn yu ai shaloi yaw, madu jan gaw grai hpraw na ala wa grai chyang yang, ma i mai hpraw ni ngu tsun yang, n mai hpraw da. Lung wa n mai hpraw, kanu gade mi hpraw yang hpraw ga, kawa chyang chyang dai ma mi na raw a chyang hta pru wa, dagam kau amyu gaw dagam kau ai sha re da yaw. Ala wa gaw grai hpraw ai, anum wa gaw grai chyang ai yang, dai mung n mai da yaw. Anum wa mung grai hpraw, ala wa chyang ai, dai mung n mai da. Dagam kau amyu gaw dagam kau ai sha re da. Yu dai majaw, dagam kau hkrum ai ngu grai dingnye kaba ai. Dai majaw, dai ni tinang a kawa hpe hkungga lara mu. Kanu kawa hpe hkungga lara gaw, Karai Kasang hpe hkungga lara ram re. Kanu kawa hpe hkungga lara ai hta madat mara lawm ra ai. Dai majaw, kanu kawa hpe hkungga lara yang, Karai Kasang grai myit pyaw grai kabu ai hkungga langai re. Karai Kasang gaw dai wa a asak hkrun lam hpe shaman chyeju jaw ai, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Nambat lahkawng hta kasi la ging ai kanu re ai. Dai ni kanu ngu ai ni gaw, makam masham hta ngang kang ai, kasi la ging ai kanu tai na matu, anhte ni grai ahkyak nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya nkau kanu ni tinang kasha hpe n tsawra ai ni nga ai, jawng naw lung yang kasha ni hpe num wa kau shangun ai ni nga ai, nkau mi num kasha mali manga kru lu ai ni nga ai, kasha ni hpe ngu, langu si gyi dut hku, langai mi ma kaw wa shapawn sha kau dat, ma lu wa shapawn sha kau, jaw sha kau dat, Miwa mung de gyi hkrai gyi dut, gyi hkrai gyi dut, htaw tinang a kasha ni gaw, matsan mayan e hpu dalaw hpyi sha tawn, adup, abyen, tinang ta bai gale pru wa hka, gade jam jau ai, kasi yu la ging ai kanu n tai mat wa. Dai majaw, kasi yu la ging ai kanu tai na matu, dai ni anhte kanu num ni grai hkyen lajang ra ai. Tinang kasha ni myit su sumnung sumdi, Karai Kasang hpe lu ai amyu tai majang, kanu ni kaw grai ahkyak nga ai, ngu nna me e, chye na shangun mayu ai re ai. 2 Timohti laika daw kaba 1 daw kaji 5 hpe hti na nngai. Nang hta jung ai, n sawt ai makam masham hpe mu, ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na nwoi dwi Lui hte na nnu Uni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung a jung nga ai hpe ngai myit tawng nga nngai, nga na kasa Pawlu gaw Timohti hpe tsun ai lam rai nga ai. Ya, Timohti gaw, shi gaw Israela Ju amyu n re, shi gaw Grik amyu re, kawa Grik re ai majaw shi mung Grik re ga rai nga i, htaw kanu gaw Israela Ju num rai nga ai, Hebre masha rai nga ai, kawa a makam masham n lawm wa ai. Hpa na ta nga yang, shi a kawoi dwi hte kanu gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai majaw, shi a kashu Timote hpe Karai a mungga de hkrak lam madun matsun ai i. Dai majaw, ramma sha naw rai tim pyi naw gaw, nawku hpung a hpung up sara kaba byin wa ai. Dai gaw gade a makam masham a majaw ta nga yang, kawoi dwi hte kanu a makam masham majaw re. Dai majaw, dai ni tinang a asak hkrun lam hta mung, tinang a kasha sumnung sumdi Karai Kasang magam gun i kaning re, madang tsaw tsaw re, lu la mayu jang gaw, yaw, ndai Timote a kawoi dwi hte kanu zawn e na kasha ni hpe atsawm akawm sharin shaga rai yang, Timote gaw kawa Grik masha, Tara maigan masha, Karai Kasang hpe n kamsham ai rai timung, kawoi dwi a makam hte kanu a makam majaw, Karai Kasang hpe hkap la kamsham wa hta n-ga nna, kasa Pawlu kam ai, shi a hpang hkan nang kaja hte nawku hpung a hpung up sara kaba byin wa ai re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, Karai Kasang hkrung ai mungga hte asak hkrung nga na, grai ahkyak nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. 1 Samuela laika, 1, daw kaba 1 hte daw kaba 2 kaw hti wa shaloi, Mawdung Hana a lam hpe mu lu ai. Mawdung Hana gaw ma n mai lu rai tim, shi Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe shadang sha jaw ai. Karai Kasang shadang sha jaw ai hte maren, Karai Kasang magam gun na matu, htaw ginjawng Eli kaw sa ap kau ai. Kaja wa nan Hana gaw Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai hte maren, shi gaw kata tut nan Karai Kasang magam gun na matu, shi a ma hpe htaw magam gun wa ta sa nga nna i, mungga sharin achyin shangun ai hpe mu yang, shi gaw sadi dung ai masha re, kangka ai masha re nga majaw, Karai Kasang gaw Mawdung num hpe yaw matut na la kasha masum, numsha lahkawng bai matut jaw ai bai, Mawdung num pyi ma kru lu na ahkaw ahkang jaw wa yu. Dai majaw, dai ni anhte makam masham hta, Hana a zawn e na i, Karai Kasang jaw ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang a ta hte ap nna lam madun matsun na matu grai ahkyak nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Ya, Methodist nawku hpung hpe gawde wa ai, sara kaba John Wesley na kanu Susanna Wesley gaw da yaw, kasha marai shi a kanu re ai da. Shi gaw bungli grai law ai, n rau n htau re re ai. Gade pu ba tim, gade n rau timung, shana yup wa na re yang, ma ni hpe Chyum laika woi hti ai, akyu woi hpyi ai, jahpawt yup wa na, jahpawt yup rawt wa hte mung, Chyum laika woi hti ai, akyu woi hpyi ai da. Gade mi n rau yang, n rau, n rau ai ngu n tsun ai. Ma ni hpe aten jaw nna nan, dai hku woi galaw ai. Dai hku woi galaw ai akyu gaw hpa baw hkam la ta nga yang, shi a kasha kaba ai wa i, asak aprat ram wa ai, sanghpaji ni tsaw wa ai, dum nta kaw na hkrai tsan ai dak kasu de jawng sa lung ai. Kanu n nga timung, kanu hte rau n rai tim, dak kasu kaw she du tim, kanu jahpawt shagu, shana shagu, Chyum laika woi hti ai, akyu woi hpyi ai lam hpe dak kasu kaw du timung, Chyum laika shi hkrai shi chye hti mat ai, akyu mung shi hkrai chye hpyi mat ai, Chyum laika n lu hti yang, kyu n lu hpyi yang, yup n lu ai, yup n pyaw ai, da yaw. Rawt wa timung, Chyum laika n hti la, akyu n hpyi la, asak hkrung n gwi wa da. Dai makam gaw kadai jaw dat ai makam ta nga yang, kanu jaw dat ai makam re. Dai ni na a kasha hpe lamu ga garan ya na, mawdaw law law mari ya na, hkauhting hkauna garan ya na, sutgan law law garan ya na hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hte aten la chye ai, Karai Kasang hpe shachyen ya ai, sutgan tawn da ya yang, anhte matu grai akyu rawng ai lam re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai ni nkau mi kanu kawa ni, ma ni hpe sutgan law law garan ya, ja gumhpraw law law garan ya, mungga n lu ai majaw, hten za mat wa, hpang jahtum ai gumhpraw ra jang, kadai kaw hpyi chye ta? Karai Kasang hpe n dum ai, kanu kawa kaw bai zungrut wa htu ni law law nga ai. Dai lam gaw, tinang galaw ai lam sha rai nga ai. Dai ni anhte gaw John Wesley na kanu zawn na, kasha ni hpe ma ni gade law nim i, Chyum laika woi hti, akyu woi hpyi, Karai Kasang hpe shachyen ya sutgan tawn da majaw, shan nau ni yawng hkra kawng za ai, shaman chyeju lu ai, amyu tai wa ai, ngu hpe chye lu ai. Sara kaba John Wesley na kanu gaw, Susanna Wesley gaw, shan nau lahkawng hpe Amerika mungdan de sasana galaw na matu, mahkra hkyen lajang kau ya ai da. Lingyi mi n myit mada ai sha, shan nau ni grai tsawra hkungga ai kawa n nga mat wa, shaloi nta gaw grai yawn hkyen ai kun dinghku byin mat wa, grai myit n pyaw sasana gaw sa wa ra ai majaw, ngai nau e, ngai sha sasana, sasana nang anu hpe yu yu nna nta nga nga yang, kanu n hkrawm n mai ai. Nan nau ni Amerika mungdan de sasana sa mu, anu a yaw sha lam pandung gaw dai re ai nga, hka kanau ni mu, shan nau lahkawng mu dai hku kanu a ga malun san ai bu, kanu a ga hpe madat mara nna i, Amerika mungdan de sasana sa galaw ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga kanu jaw da makam masham de sasana galaw ai shaloi yaw Amerika mungdan gaw nawku hpung, rawt jat galu kaba wa, wenyi hta su rawt su hprang nawku hpung, masha lani hte lani law e law htam ai nawku hpung hpe gawde wa ai, shara kaba byin wa ai. Dai gaw kanu kawa jaw dat ai makam masham, kanu kawa jaw dat ai sutgan rai nga ai law. Dai majaw dai ni kanu tai nga ai kanu num ni e, tinang a kasha ni nhten za hkra, tinang a kasha ni hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga hte lam madun nna asak hkrung shangun ra nga ai. Dai hku rai yang gaw, hpa n tsang ra, ngwipyaw ai, kabu gara ai chyeju mung anhte lu la na re, hten za ai kashu kasha mung n nga na re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Tinang a kasha ni kawng za mayu jang, hpung up shara, engineer, Karai Kasang hpe hkrit hkungga amyu tai mayu jang, hpa baw byin na ta nga yang, kaning rai nna galaw ra ta nga shaloi yaw, Timohti a kawe dwi hte kanu zawn nna sharin shaga ra ai. Sharin shaga yang, Timohti gaw kawa n kamsham ai Grik amyu masha rai timung, hpung up sara kaba i ramma sha naw tim Karai Kasang grai chye lang ai wa byin wa ai. Hana mawdu num rai timung, Karai Kasang jaw ai hpe Karai Kasang hpe bai jaw ya shaloi yaw, ama shayi sharang sha ni law law hkam la lu wa ai, ngu hpe mu lu ai. John Wesley na kanu mung, ama gade law timung, Karai Kasang ta da ap ai. America mungdan hta Methodist nawku hpung hpe sasana galaw i, Methodist nawku hpung a hpung up shara kaba byin wa na, Methodist nawku hpung hpe gawde wa shara kaba ni hpe shangai shaprat wa ai. Dai gaw kanu ni a lit re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai ni nanhte kanu kawa ni ma ni hpe gade mi sharin yang sharin u ga, mungga n lawm yang apala, sumsawp n mai dan da lu, ulat n mai rai lu, kaning n mai rai lu nga, na man hta gaw dai hku asin pye na ra ai, dak kasu du sai kaw na, tang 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 tang, tang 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 tang, pyaw hkawm mat alan, la la la, htaw disco ni sa ka, nai kalat hkan e sa ka, ba hkan e sa ka, KTV hkan e sa ka, kam ai wa hte sui hkawm, kam ai wa hte nga sha hkawm, kam ai wa hte yup hkawm, kam ai hku nga hkawm na ra. Tim Karai Kasang hkrung ai mungga lu sai nga jang gaw, nye nu mu dim Karai Kasang nga ai, ngai Karai Kasang hpe aten jaw ra ai, Chyum laika hti ra, akyu hpyi ra, ngu ai myit masa hte asak hkrung maw wa jang, grai kaja ai kashu kasha ni lu wa ai. Dai majaw dai ni kanu kawa a sharin shaga ai gaw grai ahkyak nga ai, ma ni kaw grai ra nga ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Nambat masum gaw kasi la ging ai kawa re. Dai ni kawa la ngu ai ni gaw, kundung hku a tsan lamu na hpa hkyin byin ra ai. Kashu kasha ngu ai ni gaw, kawa hpe yu na asak hkrung ai re. Kawa ni salik lu jang ma ni hkan daw, wa pyi salik lu yang me ngai mung lu ai hpa ra ma, wa pyi kani lu yang me ngai mung lu, wa machyaru lu ai majaw ngai mung lu ai. Dai hku ma ni dai hku yu la wa ai. Kawa nan hpa n lu n sha makam masham de hkrak nga jang ma ni yu na n-gun lu ai. Dai ni kawa kaja ai kashu kasha ni kawa galaw mayu hpe sha hkan galaw ai. Dai gaw grai ahkyak ai. Tara Jahprang laika daw kaba 11 daw kaji 19 hta, ga ndai hpe, nanhte a nshu nsha ni hpe sharin achyin let, nta e dung nga yang mu, lam e hkawm sa yang mu, taw nga yang mu, rawt nga yang mu, da yaw ndai ga, a tsun nga lu na rai ndai, nga da. Na a kashu kasha ni hpe da yaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe sharin achyin u da yaw, dung nga timung tsun u da, rawt wa timung tsun u da, kaleng gumkan nga timung tsun u da, lam hkawm sa wa timung tsun u da yaw, dai tara laika hpe n-gup kaw na dawm ai na n re da, na kasha ni hpe atsawm sharin shaga u da yaw, kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte atsawm sharin shaga jang, kashu kasha ni n hten ai yaw, na shaman ga gaw na kashu kasha ni ntsa da nga mu nga mai ai chyeju hkam la ai. Dai majaw dai ni tinang kashu kasha ni hpe mungga hte atsawm agawm sharin shaga na matu gaw, anhte gaw lit nga nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Aten gade gaw re n na she ndai American mungdan hta ndai American mungdan kaw e ndai Microsoft company kaw na htit dan aya shi da yaw, shi kaw gaw asak 10 ning jan e kasha nga ai. Dai majaw shi gaw dai Microsoft company kaw na htit dan aya shi kaw na lanying mi ahkang hpyi pru mat ai da. Shaloi yaw Microsoft company ting a masha ni mau she mau, mau she mau, dai ram ram wun ngwi kaja ai, hpa na shi ma hpe aten jaw na, dai ram hkring mat ai da mau ai, shi a baw tsun a ta, grai hkrak ai yaw. Ngai nye a kasha hpe aten n jaw ai, ndai gaw gumhpraw shang ai law law galaw ai, kaja ai da rai timung, ngai tam ai ja gumhpraw ni lani mi, kaman lila rai mat na re ai. Nye a kasha hpe ngai atsawm n sharin shaga yang, hpa akyu n nga na re, shi a kasha hpe shi aten jaw kau ai, da yaw, yu yaw, grai ahkyak ai law, nanhte lani nanhte kashu kasha ni hpe nanhte aten n jaw yang, nang tam ai ja gumhpraw ni mungkan ntsa hta kaman lila sha re yaw, hpa akyu n rawng, ma ni hpe aten atsawm jaw na, Karai Kasang hkrung ai mungga hte sharin shaga, Karai Kasang ra sharawng hku lam madun jang, ma ni myit su sumnung sumdi ai, tinang lu da sutgan mu lu jaw ai zawn, Karai Kasang hpe lu ai makam masham mung lu garan jaw ai, dai kun n-gu gaw nga mu nga mai i, ban hte ban, prat hte prat, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju lu la nga ai. Dai majaw dai ni, kanu kawa ni e, ma ni hpe aten jaw mu, kawa ni e, ma ni hpe aten jaw mu law. Dai majaw dai ni, ma ni hpe aten jaw jang, ma ni grai hten za wa ai. Ya Amerika mungdan gaw da yaw, tsa lam shadang law malawng gaw da, ma ni hpe bat mi rai yang she, nayi 22,000 ma ni hte mu na nga ai da yaw. Grai lani mi nayi 24,000 bat mi hta nayi 22,000 gaw lani mi matu byin rai nga ma ni hte hkrum shaga ai. Hkra ma ni kanu kawa tsawra myit n lu la ai. Kawa mung Karai Kasang hkrung ai mungga hte ma ni hpe n sharin shaga yaw. Amerika mungdan hta manu mana hten za byak ai mungdan byin mat wa n rai. Jawng kaw nga yang mung ma ni sanat mari la na, sama ni hpe gap sat, jama sha gap sat hkat, yaw manu mana yubak i du sayai byin mat wa mungdan byin wa n rai ni? Oh, namdum hkan e mung kundung hpring hkra nga gaw, jawng ma ni 16, 17, 13, 14 na namdum kata kaw she rawng nga, rung e rang e nga rawng, chyinghka sa akawk jang matsa, hpa di na sa akawk ni zing grai n nga, mup n nga nga, htum mahkawn shabang namdum hkan e she, hpu di maru marang na galaw ni grai nga ai. Tamada Obama prat hta gaw, ma sharu ya ai, i, tsi jawk, tsi gawk ni nga mat wa, tsi rung ni nga mat wa, rai timung ya na, kumsan magam Trump gaw, dai hpe bai dawm kau ai. Ngai gaw grai ra ai, dai ni Chyum laika hte ma ni hpe n sharin shaga jang, tsawra myit ngu n nga mat wa i, ging chyu kasup, ging na hku sat gap jang, taw, shinggan hkan na gap sat gaw n wa. Dai gaw kanu kawa ni ma ni hpe aten n jaw ai, kaja dik ai hku na lam madun ya majaw re, dai majaw ma ni n hten za na matu gaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hte atsawm agawm sharin shaga ra nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Kalang mi na sahte kaba langai mi gaw, shi gaw grai tsawra ai, Myen hku tsun ga yang, da-u ti daw ti mi i, grai tsawra ai shi sha shingtai langai mi nga ai. Shi grai tsawra ai majaw, shi a kasha hpe lu le te mashi, ra kaji ra kaba, mahkra atsawm agawm galaw ya ai da. Malu masha nga yang hpu sai, i nga yang hpu sai, kaja sai, i nga yang kaja sai sha, jaw sha, pu hpun palawng nga yang mung, mungkan ntsa hpu sai, i nga hpu sai, modern atit, atit, atit ni mari jahpun ai. Dakasu akawng sawng university i kaja de dakasu gaw shalun ai. Ra mara mahkra galaw ya, lani mi shi a kasha gaw jawng ngut mat wa sai majaw, kawa gaw ahkang hpyi ai da. Wa, wa e, wa hpe grai chyeju dum nngai, wa a chyeju majaw, ya ma jawng ngut la sai, grai kabu nngai. Wa a chyeju majaw, hkam hkam ja ja ngai ndai ten du hkra, hpa n byin ai nga lu nngai. Wa e, ya ma boi lu sai, sak shi matsat ring hpring sai, dai ni kaw na awa a atsawng ni n lawm ai sha, ngai ni a manang ni hte grai pyaw hkawm mayu ai, ngai hpe ahkang jaw rit, ngu yang kawa gaw naw tsawra ai majaw, mai ai, mai ai, ma ai, nang dai ni, na manang hte pyaw hkawm mayu yang, pyaw hkawm su nga na ahkang jaw kau dat ai. Dai shi ni ni, dai lawban kasha wa, sahte kasha wa gaw, pyaw she pyaw, ka she ka, a she a, n dum n dam re hkra nga, shana de pyaw jin nam mawdaw hte n wa yang lam gaw hten, shaloi gaw shi a kasha tsi rung kaw du, gade n nang kawa du nang wa ra ai. Shaloi gaw tsi rung du wa yang kawa wa hkrap ai, tsi sara wun wa hpe tsun ai. Sara wun we, nye kasha ga hku rai nga ta nga yang, myit mada shara n nga sa, akalau mungkan ntsa, yang she yang, yang she yang, nye kasha hpe lu hkra tsi ya rit law, nye kasha hpe sha lu tsi ya na rai yang, hpa mai na rai yang, gumhpraw gade mi ma yang ma u ga ngai, katsi la na ngai nga yang, n mai sai, nga shaloi shi nyang grau nyang, nyang grau nyang, mungkan ntsa ja gumhpraw lu timung, ja gumhpraw hte n galaw lu ai, grai naw nga nga hka, ngu ai hpe, grai chye na mat wa ai da yaw, shi a kasha gaw gun n rawng n rawng nna, wa e, ma, gade n na yang si wa ai sa na rai yang, wa shai, dan hkum nga lu, na sa kai lu, kaji, wa hpe hkum kau da lu, ngu na, nyang she nyang, nyang she nyang, shi kasha gaw, wa e, ma si na grai hkrit ai, wa hpe ma lama mi san na yaw, nga yang, san rit law, wa sha e, nga, wa ma si mat yang, gara de du na rai nga jang, kai, dai lawban wa ntsa, mu a chye ai zawn nga a, kara lamu de htawng lung mat wa zawn nga, hkam sha mat wa, pra tup tup ja gumhpraw tam na kyin an hkawm, hka ya kasha dan nga zawn jang gaw, baw a byen yan nga hkam sha, wa sha e, wa sha san ai, dai matai wa n chye nngai, wa si tim pyi gara de san na re n chye nngai nga, hka. Dai ni, kawa tai ai ni, kasha ni hpe, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte lam n madun ai, lam n woi ai. Tinang a kasha kai, ja gumhpraw sha tam ma taw jang, asak sum ra sai, hpang shalom ai shi si yang gade sa na daw hkra lam n lu madun mat wa. Dai zawn e kawa ni gaw anhte n lawm na matu grai ahkyak ai. Kaji ai aten kaw na, tinang kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte lam madun ra ai, woi awn ra ai, tinang kasha ni hkye hkrang la lam lu hkra, atsawm agawm tsun dan sharin achyin ra nga ai. Dai ni myit mada shara n lu ai ai ni a matu myit mada shara jaw ya gaw, kadai rai ta nga yang, Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Anhte ni chye nga ai i? Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 6, Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, da, dai hpe anhte Wunpawng shangun bang na mahkawn ai rai nga ai. Yawhan 14:6, Yesu tsun ai, lam gaw ngai rai nga, tengman asak mung ngai rai nga, ngai hta na sha n rai yang gaw, nanhte kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Aga law, pyaw la ai law. Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai, da, tengman ai asak mung ngai rai nga nngai, da, ngai hta na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, da. Dai majaw dai ni, myit mada shara jaw lu ai gaw Yesu Hkristu re, na kun nung hpe hkye hkrang la ai Yesu Hkristu re, na asak hkrun lam hpe hkye hkrang la ai mung Yesu Hkristu re. Dai majaw Yesu Hkristu hta anhte nga nga na tinang asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 16 daw kaji 26 hta, masha gaw da mungkan ting hpe madu da lu timung, tinang a asak wenyi sum mat yang hpa akyu nga na ta, da. Dai ni ndai Lauban wa gade mi lu su nga mu nga mai timung, shi a kasha sum mat wa ten hta shi hpa akyu n nga mat sai, tam dan hta ni kaman lila rai mat sai. Dai ni nang ja gumhpraw gade mi lu yang lu ga, nang kaning re hpa mi byin yang byin u ga, na asak wenyi sum mat yang hpa akyu n nga ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrun lam hta, Karai Kasang hkrung ai mungga hte asak hkrung ai na, grai ahkyak ai. Lam ngu ai Yesu a mungga hte kun dung hku gaw gap ga, ma ni hpe atsawm agawm sharin ga, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Nambat mali hta, dinghku lit hpe kang kang ka ka gun hpai ai Yesu Hkristu ngu ai re ai. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a ahkaw ahkang hte chyoi pra ai wenyi hte, pu jat san seng ai hkawn tsawm Mari a kan kaw shap na shangai wa re ai. Rai yang gaw, Yesu a kanau ni asak naw kaji ai ahkying aten hta, kawa Yawsep gaw n nga mat wa ai, ngu ai hpe chye lu ai. Ju ni a htung tara shanhte na htung hku na tsun ga nga yang, kahpu magam wa gaw, kawa n nga mat jang, kawa a shara hta nga nna kun dinghku lit hpe gun hpai re. Ya, Yawsep jau jau n nga mat sai majaw, Yesu gaw kahpu wa re majaw, kawa lit hta nga nna bungli galaw ra sai. Rai yang gaw, Yawsep naw nga ahkying aten hta, Yesu gaw ta hpaji, laksama hpaji hpe Yawsep kaw na atsawm sha sharin hkam la ai, sharin hkam la na me kanu hpe bungli karum ai, kanau ni hpe bau ai yaw, asak 30 ning du hkra kanu hpe karum ai, kanau ni hpe galaw jaw ai. Asak 30 ning nga jang gaw, kanau ni kaba nang sai le, tinang a lahkam tinang lu tsap sai, lahpan tinang lu tsap sai majaw, dai ram du hkra atsawm agawm mara shagun shara n nga hkra galaw jaw ai, ngu hpe chye lu ai. Masum ning chyen gaw Kawa Karai Kasang shangun dat ai, anhte hpe hkye hkrang la na matu, wudang lam, hpung gungkawng lam hpe shi galaw hkawm ai. Ya Yawhan laika daw kaba 19 kaw yu ai shaloi, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa na tsun nga ai, shi a sape Yawhan hpe i, Yesu Hkristu gaw shi a sape Yawhan hpe wudang ntsa kaw na tsun nga ai i, Yawhan e, nye nu hpe yu ya yaw, nye nu hpe bau ya yaw nga, atsawm sha htet kau da ai. Dai majaw Yesu Hkristu htet kau da ga hpe shi a sape kasa Yawhan gaw Mari hpe atsawm sha shi a nta de woi la nna, bau ya ai, yu ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni Yesu Hkristu gaw kawa shara hta mung, mara shagun shara n nga hkra atsawm agawm kun dinghku hpe galaw jaw ai. I, kahpu a shara hku na mung i, mara shagun shara n nga hkra kun dinghku hpe atsawm agawm galaw jaw ai, ngu ai hpe chye lu ai. Dai majaw dai ni, kanu ni mung kanu shara hta lit la nna, kashu kasha ni hpe atsawm agawm lam madun sharin mu, mara shagun shara n nga hkra nga mu, kawa la ni mung i, atsawm agawm kawa shara hta nga nna, mara shagun shara n nga hkra nga mu, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya nkau kanu kawa ni myit su ai Karai Kasang hpe lu ai kun dinghku ni gaw, kun dinghku hpe atsawm yu ai gaw, madu jan ma ni a matu ra n rawng hkra kawa lit hta nga nna atsawm agawm yu ya i. Sara wun jawng ma htawk, chyum jawng jawng ma htawk, i, PhD jawng ma htawk, manu mana engineer jawng ma ni htawk na grai pyaw nga ahkying aten hta, nkau mi gaw hpa baw ta, num kaji hte kasup na, ma kaji hte nyak e, nyak e, nyawk e, nyak e nga, matsan mayan a nga taw, hkum mana taw nga yaw, manang ni pyi gaw, sara wun kasha htawk, i, doctor htawk, engineer htawk na grai ngwi pyaw dinghku di nga yang, nang num kaji shalaw na ma, kaji chye law hte num kaji hte na matsan mayan e nga, hkum hkan galaw grai hpang hkrat ai. Masha ni pyi dai zawn galaw yang, tinang grau kaja hkra, masha ni nga zawn tinang galaw nga na grai ahkyak ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. 1 Timohti laika daw kaba 5 daw kaji 8 hta, marai langai ngai tinang hte seng ai ni hpe n bau ai hta n-ga, tinang a nta na ni hpe n bau ai wa gaw, dai makam masham hpe nyet kau nna, n kam n sham ga ai wa hta grau nna n hkru nga ai, da yaw. Nang Yesu Hkristu hpe kamsham nngai law, grai tsawra nngai law nga na, gade mi jawp yang jawp u ga, gade mi apak yang apak u ga, tinang hte seng ai kahpu kanau hpe n bau ai, n yu ai, tinang kanu kawa hpe n bau ai, n yu ai wa rai yang gaw, da yaw nang, kamsham na, n kam n sham ai wa hta grau n hkru n shawp ai, gumshem ai wa tai ai da yaw. Dai majaw dai ni tinang gaw, Yesu hpe tsawra nngai nga nna, tinang hte seng ai wa hpe mung n yu ai, n bau ai, shingdu kayin kau rai yang gaw na, n kam n sham ai wa hta grau ai, gumshem ai wa tai na ra ai da. Dai majaw, tinang kana ni rai yang mung, kana lit hta ai mara shagun shara nga hkra nga ga, kanau ni rai yang kanau nga ai shara hta atsawm agawm nga ga, Yesu Hkristu pyi gaw tinang a kanu hpe pyi naw gaw, wudang ntsa kaw nna nan grai matsan dum ai majaw, htau shi a sape Yawhan hpe yu na matu, bau na matu tsun kau da ai. Dai ni anhte ni atsawm kun dinghku lit hpe gun hpai ga, kun dinghku lit hpe gun hpai lam gaw, grai kaja ai lam re i, mara shagun shara n nga lam re, ngu nna hpaji jaw mayu ai. Tinang kun dinghku de ai ahkying aten hta la ni mu, ngai gaw dinghku a baw re, nga na madu jan ni a ntsa dang sha, roi sha, dip sha na matu n rai nga ai. Ngai gaw kun dinghku a baw re, Karai Kasang jaw tawn da ya, kawa lit hta nga ai. Dai a hkaw ahkang hte tinang a madu jan a ntsa hta tsawra myit hte, tsawra ga, bau maka ga, kawa lit hta atsawm agawm nga ga, num ni grai myit pyaw, grai myit dik ai. Madu jan ni mung, tinang a madu wa hpe hkungga ga, hkungga ga, nang hkungga lam gaw na madu wa matu kaja dik ai lam re, grau na hkungga wa hkra, nang kamhpa mai wa hkra grau na nga ya na re, madu jan madu wa grai tsawra na asak hkrung ga, shaman e chyeju grau na hkam la na re, ma ni mung kanu yan kawa hpe hkungga la ra re ga, dai hku galaw lam gaw Karai Kasang ra sharawng dik ai hkungga re, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Dai ni nang tingse gade mi chye dum yang, chye dum yang, chye dum u ga, n rai ni, gade mi chye shingnyam yang, chye shingnyam u ga, tingse gade mi hpu yang, hpu ai mari la yang, mari la u ga, tingse kyi n kai yang, gara hku mung pyaw lu na n re ai. Nang na tsawra hpe tsawra e, ngai nang hpe grai tsawra dik nngai, mungkan ntsa gale hkra tsawra nngai, myiphraw she galau hkra tsawra nngai, mi nga yang nga u ga, na madu wa hpe mara raw ya lam n nga, na madu jan hpe mara raw ya lam n nga, shada da myit hkrum ai lam n nga ai, shada da chye na hkat ai lam n nga, hkungga hkat ai lam n nga, tsawra magyep kap hkat ai lam n nga yang, dai kun dinghku gaw gara hku mung pyaw lu na dinghku n re ai. Tingse gade mi chye dum yang chye dum ga, gade hpu ai mi reng reng, tingse kyi n kai yang, gara hku mung n pyaw lu ai. Tingse kyi n kai yang, mahkawn n mai hkawn ai. Nang hte tingse kyi n kai mahkawn n mai hkawn ai nga na, dyen maw laga num pai la. Dai hku byin wa, dai majaw dai ni tinang gaw kaja wa na, tingse kyi kai ai dinghku re ya, kai, tingse kyi kai sai mahkawn hkawn yang nyam sai i, mara shara hkat ai, shada tsawra hkat ai, shada mara hkat raw dat hkat ai, shada hkungga hkat ai, gade she pyaw ai, dai hpe Hkristan dinghku ngu ai re ai. Dai majaw tinang asak hkrun lam hta kun dinghku ngu na, gawde wa shaloi, madu wa n kaja lam hpe galoi manang wa hpe hkum tsun dan, madu jan n kaja lam hpe galoi manang wa hpe hkum tsun dan, nang dai hku tsun dan ai lam gaw, tinang a labu tinang malu dan, magyi malu dan ai hte bung ai, tinang a madu wa lam galoi mung kaja hku sha mu, kaja hku sha tsun ya u, dai hku tsun na shakawng hkawm na matu n re ai, tinang madu jan a matu kaja hku sha mu, kaja hku sha tsun ya u, ngu nna hpaji jaw mayu ai. Tinang kalang na dinghku de wa shaloi i, ga li ga law, kachyi kajaw, shoi shi shau sha nga na re. Dai ga ni ga li ga law nga jang, na ku hpe hkum tsun dan, na moi hpe hkum tsun dan i, na nu na wa hpe hkum tsun dan, kani katsa hpe hkum tsun dan, nang kun dinghku hta kachyi kajaw, madu wa ra rawng gawng kya ai lam hpe, kahku kamoi hpe tsun dan na kun, tinang kanu kawa hpe tsun dan na kun, tinang madu jan ra rawng gawng kya lam hpe, kani katsa hpe hpu dan na kun, kahku kamoi hpe kun hpu dan jang, na kani katsa ni kabu na hkum shadu, na kahku kamoi ni kabu na hkum shadu, hkyet rung mat na, yawn mat na, jaw shaman ga n lawm ai dingnye jaw katut sha na, dai zawn n byin na matu, anhte kun dinghku hta atsawm agawm, Karai Kasang hpe hkrit hkungga shada da tsawra matsan dum na i, tinang a madu wa shari hpe tinang makawp, tinang madu jan shari hpe tinang makawp, kaja hkum mu na, asak hkrung jang, ngwi pyaw Hkristan dinghku hpe madu la lu na re, ngu na Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re ai. Kashu kasha ni mung, kanu kawa hpe hkungga lara rai mu, kanu kawa hpe hkungga lara gaw shaman e chyeju hkam la lu ai, kasha lit hta atsawm agawm nga na kanu kawa ga hpe madat mara ga, kanu kawa hpe hkungga lara ga, dai gaw mungga hkan ai lam rai nga ai. Kanu ni mung kasha ni hpe grau nna mungga hte lam madun myi htep ai hku na kasha ni hpe shadum jahprang nga ga, Hana zawn e na, Kaja wa makam masham hkri dung ai kanu magam gun, kaja hpe shalat shakat ai Karai Kasang ta de chye ap ai zawn, Hana zawn re na nga ga. O, sara kaba John Wesley na kanu ni zawn re na, jahpawt shagu rawt wa, yup wa, Chyum laika hti ai, akyu ai hpyi ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, sutgan makam masham garan ya nga ga. Timote a kanu hte kawoi dwi zawn na, ma ni hpe mungga hte atsawm akawm sharin ya ga, rai yang, Timote ramma hpung up ni byin wa zawn, shaman chyu hkam la na re ai. Kawa la ni mung, kamhpa ging ai tsan lamu na hpa hkyin kanu kawa byin nga ga, shada kun nagu da myit hkrum myit ra nga ga, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam la na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndai mi n-gun jaw ai hku rai sai. Grai chyu kaba sai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya nga ga, nga mai daw hpe hpang na bat bai matut ya na nngai. God bless you all. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sakarung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all. Hello, ngapyaw kabu gara alu ai shana de rai u ga law. Dai ning 2019 shaning November praw 3 laban ya shana rai nga mali ai re. November shata, chyeju hpring ai shata, ya na zawn ai na, Karai Kasang hpe tsawra ai sagu hpung masha ni yawng hkra hte hkum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum chyeju shakawn ai hku rai sai. November shata gaw Hkristan nhtoi masat laban wa ang ai shata mung rai nga ai zawn, chyeju dum poi shata mung rai nga ai. Dai majaw, shara ndai November pahtama pat, dutiya pat du hkra gaw, dinghku hte seng ai mungga hpe shara nanhte hpe tsun na matu shara gaw hkyen lajang da lam nga re. Ndai November nhtoi 15 ya hpang daw de gaw, chyeju dum poi de seng ai lam bai tsun gaw, htaw, November praw 27, 8 nga jang gaw, Christmas a chyu le, Christmas bai chyu na hku rai nga. November 27, 28 nga jang gaw, Christmas a chyu mungga ni bai jawm hkam la na hku rai ga. Ya nanhte hpung masha ni dana sha mungga bang na re nga jang, alai kai ti ai, nga nga ai, okay, nga ta shawt ai ni marai 32 du ai majaw, sha grai kabu ai hku rai sai. Sha gaw mungga n lu bang ai bat lahkawng ram rai sai, dai majaw hpung masha ni nkau mi gaw sha hpe grai dum ai ni nga ai. Sha mungga bang sha nsen na jang grai kabu ai da yaw, grai kabu ai, grai lum ai nga na ai. Sha mung grai chyeju dum ai na, nanhte sha hpe tsawra ai, sha hpe hkungga ai, sha nsen hpe na mayu ai, tinang a sagu rem wa nsen na mayu ai wa gaw, kaja ai rai nga ai. Dai majaw, dana de Karai Kasang hkrung ai mungga hpe anhte ni jawm hkam la ga. Rai yang gaw, Hkristan dinghku hte seng ai mungga hpe anhte ni hkam la na re. Mana gaw, Fullness Mission Ministry 8 ya nhtoi gaw sha tsun sai. Myat myen nayi 5:00 daram kaw gaw sha International Christian Assembly gaw tsun sai. Rai yang gaw, KCA gaw hpang jahtum dana tsun ai hku re ai. Rai yang gaw, anhte dinghku ngu ai gaw Karai Kasang de da rai nga ai. Dinghku ngu ai gaw, sumri masum de rit da ai hte bung nga ai. Sumri lahkawng sha rit yang gaw, nau n ngang ai. Sumri masum rit da ai dinghku gaw grau nga nga ai. Madu jan, madu wa, kashu kasha, the home, family, nta masha, dinghku ngu ai gaw, madu jan, madu wa, kashu kasha nga ai hpe dinghku ngu tsun ai re. Rai yang gaw, dai ni makam bung ai, Karai Kasang hpe lu la ai, Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham ai, mungga hta hkan nang hkan sa na madu jan hpe tsawra manu sharan ai, madu wa hpe hkrit hkungga ai, ma ni hpe mungga hte lam woi ai, jahpawt yup wa shagu, rawt wa shagu, akyu hpyi ai, Chyum laika woi hti ai, dai gaw Hkristan dinghku rai nga ai. Dai ni nang madu jan, madu wa, kashu kasha hte sha asak hkrung nga ai rai yang, dai ni nang madu jan kashu kasha ni hte sha asak hkrung nga ai rai yang, ngwi pyaw Hkristan dinghku gaw n rai nga ai. Ngwi pyaw Hkristan dinghku byin tai na matu gaw, makam masham nga ra ai. Ye. One God, Karai Kasang langai rai ra ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang hta langai rai jang she, anhte ni gaw Karai Kasang a amyu ni ngwi pyaw Hkristan dinghku ngu nna tsun da ai re ai. Dai majaw dai ni kasha ni mung kasha ni hkan ra lit nga ai. Kawa ni mung kawa ni ma ni matu kasi madun ra lit nga ai. Kanu ni mung kanu ni madun ra ai lit ni nga ai. Kadai mung kadai na lit hpe atsawm sha gang gang ga ga gun hpai ga, ngu nna yawng hkra hpe ga nhpaw hte shakram ai lam rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 1 hta, ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai, da yaw. Nang a mu nga mai hkrum na na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lara timung, nga nna htet da ai ga gaw, ga n dat lawm ai shawng, ga n dat lawm ai shawng na htet da ga rai nga ai. Da ma ni e, nnu yan nwa hpe dai mungga hta madat mara nga mu. Dai gaw ging dan dik ai lam rai nga ai, nga na tsun ai. Nang a mu nga mai hkrum na, na nhtoi shata, na nhtoi shaning shata law hta ma na, nang nga ai ga hta sut su nga mu nga mai mayu yang, kanu yan kawa hpe hkungga lara di u, dai gaw Karai Kasang e ra dik ai hkungga re, nga na tsun nga ai. Dai majaw dai ni anhte kanu kawa ngu hpe hkungga ra ai. Kanu kawa nga nna kashu kasha nga, na wa gaw angaw tim na wa, na nu gaw anya tim na nu, nyip pat tim na nu sha re. Dai majaw tinang a kanu kawa hpe hkungga lara tsawra na matu gaw, anhte gaw lit grai kaba nga ai, ngu nna yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. Kanu ni hpe hkungga ai mu nga ra ai, madat mara ai nga ra ai, kanu kawa ga hpe madat mara ai nga ai zawn, hkungga lara ai ngu nga ra ai. Ndai hku galaw yang, anhte kaw shaman chyeju hkam la na re. Ya dai ni ma nkau mi ga shaga ngai n na ra ai. Ya nkau ma ni dai ni ga shaga ngai n na ra ai, hpa nga ta? Anhte nta na dingla wa ta? Hpa dingla ma? Anhte nta na gumgai ta? Hpa gumgai ma? Tinang a kanu hpe me gumgai. Madu jan zawn zawn, anhte nta na dingla ta? Madu wa zawn zawn. Mala shala na nu n tsawm la ai ni, gumgai dingla she nga na, na wa gaw n tsawm la ai ni? Dai hku n mai tsun ai, kanu kawa hpe n hkungga jang, Karai Kasang grai pawt ai. Chyum ga shaka dingsa, Chyum laika gaw shara grai hti sai, alang lang hti sai. Kanu kawa hpe hkungga lara di u da yaw, sut su nga mu nga mai na da. Kanu kawa hpe matsa mawa wa, kanu kawa hpe n gawn n san galaw wa gaw, dagam ai law, si u ga nan nga law, Chyum laika kaw gaw. Dai majaw kanu kawa hpe anhte ni grai hkungga ra ai. Ya dai ni kanu kawa hpe n gawn n san galaw ai ni, baw n hpraw wa n rum ai asak kadun ai jau jau si sai. Ya anhte mare kaw na, na langai mi gaw kanu naw nga yang, kanu hpe adup ai. Nang hpyit htu ai kailang ni hte adup, hpuntawng ni hte adup ai. Chyeju n hkam la. Dai ni shi gaw baw hpraw sai, wa rum sai rai timung, shaman chyeju n hkam na grai matsan ai yaw. အသက်ရှည်ပေမဲ့ ကောင်းကြီးမခံစားတော့ လူအူငါမ ai. Dai majaw dai ni, sak galu ai chyeju hkam la nna, kanu yan kawa hpe hkungga ra ai. Nang sut su nga mu nga mai yang, Karai Kasang hpe tsawra yang, tinang kanu yan kawa hpe hkungga ai. Dai majaw dai ni kasha ni mu, Karai Kasang jaw ya ai kanu kawa ni hpe hkungga lara na asak hkrung jang, anhte shaman chyeju hkam la ai, kamhpa ging ai ni anhte tai wa ai. Tinang kashu kasha bai lu timung, tinang na kashu kasha ni tinang hpe chye tsawra wa ai. Tinang hpe, tinang kanu kawa hpe hkungga zawn tinang hpe hkan galaw wa ai. Dai majaw, ma ni e, ramma ni e, kanu kawa hpe hkungga ga, kanu kawa hpe hkungga lam gaw, manu dan dik ai lam, Karai Kasang a mungga hkan ai lam re, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Rai yang gaw, nambat lahkawng hta gaw kasi la ging ai kanu re, nambat langai hta gaw ma ni hkan sa ra lit i, ngut sai nga jang, nambat lahkawng gaw kasi la ging ai kanu ni, dai ni kanu ngu ni gaw, kanu ngu ai ni gaw, hkundung hku hta grai ahkyak ai, n nga n mai, grai ahkyak ai kanu ni re, kasha ni hpe grai chye tsawra ra kanu ni re, ya nkau kanu ni makam masham lu ai ma ni hpe majoi mi, hkye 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 shangai tawn, ya sara gaw Mandalay buda yung hkan e, ya nang Myitkyina buda yung, Lekik mu shawng seng hkan e, ma mawhpyi kasha madung na sumpum sumpam nga ai. Kanu ni ma ni hpe nbau hte lu na mawhpyi hte hpyi shangun ai ni nga ai. Ya nkau mi Jinghpaw anhte Wunpawng masha ni mu, kanu kawa mahtang hpaji n chye majaw gaw, ma ni hpe mahtang n chye tsawra kun, n chye sai. Ma ni hpe lu jawng pyi n ngut yang, o, wa mung de num wa kau shangun. Kashu kasha ma kaw wa ngut jang, ma lu, ma lu ngut jang, ma roi ma htu, yawng e langu si hku, gyi hkrai gyi dut sha, gyi hkrai gyi dut sha, kat, kat, kat gung zinghpa law nanhte nye. Dai hku n mai galaw ai, dai ni kanu ngu ai gaw, makam masham kri dung ai i, kasi la ging ai kanu tai na grai ahkyak nga ai re ai. Ya Chyum laika gaw yu ai shaloi, kasi la ging ai kanu ni law law nga ai re ai. 1 Samuela laika daw kaba 1, 2 gaw hti wa ai shaloi, Hana a asak hkrun lam hpe mu ai. Hana gaw, shi gaw mawdung num re, ma n mai lu ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw Hana hpe kashu kasha alat jaw ya ai. Shaloi kaja wa nan, kasha lu wa hte Karai Kasang a magam gun na matu, htau Karai Kasang a magam gun Eli kaw sa ap tawn da ai. Karai Kasang gaw Hana a akyu hpyi nsen hpe madat ya na, kashu kasha jaw ai, i, kashu kasha jaw ai hte maren kaja wa Karai Kasang a magam gun ni nta hta bai wa ap dat ya ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi a makam masham, shi a sadi dung ai lam hpe mu ai majaw, matut na la kasha masum, num kasha lahkawng bai kahtap jaw ya ai, i, madu num pyi yaw mahkru lu na ahkaw ahkang jaw ai. Dai gaw Hana a makam masham sadi dung ai, Karai Kasang hpe tsawra ai lam, Karai Kasang hte matut mahkai ai lam rai nga ai. Dai ni anhte a kun dinghku hta mung, kanu num ni Hana zawn re na akyu hpyi ai hte kun dinghku hpe woi awn ra ai. Karai Kasang jaw wa ma nga sai nga jang, htau Eli a magam gun wa nta hta chye ap ai i, Karai Kasang magam gun na matu chye san ai kun dinghku anhte byin ra nga ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Ya, Timote a kawa gaw Grik amyu masha re, Karai Kasang hpe n kam ai Grik amyu re. Rai timung, Timote gaw shi a kawoi dwi hte kanu a makam masham a marang e kamsham ai hpung masha byin wa ai. Ramma sha naw rai tim pyi gaw, hpung up sara kaba byin wa ai. Dai ram byin wa hkra, kadai sharin achyin ya ta? Makam masham nga de ge, Hebe num, Ju num rai, shi a kawoi dwi hte kanu gaw makam masham hta atsawm agawng lam madun ai. Kasha ni n hkyen hkra lam matsun madun ai majaw, kasa Pawlu e kam ai masha byin wa ai. 2 Timote laika daw kaba 1 daw kaji 5 hta i, nang hta n jung ai, n sawt ai makam masham mung, ngai hpe dum nga nngai, da i, na nwoi dwi a makam masham hte na nnu a makam masham nang kaw jung nga hpe ngai chye ai, nga na kasa Pawlu dai hku hkam la da ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, Timote a kawoi dwi zawn re, Timote a kanu zawn re, dai ni anhte kaw ra nga ai. Kaja wa nan Timote a kanu zawn, Timote a kawoi dwi zawn, tinang kasha ni hpe mungga hte atsawm lam madun ai rai yang, kashu kasha ni n hkyen za ai, kawng za ai ga ngu de anhte du na re, ngu nna n-gun jaw mayu re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta ahkyak dik ai, tinang ama ni n hkyen za na matu, kanu num ni e, nu num ni e, ma ni hpe mungga hte atsawm sha sharin shaga ga, kaja wa nan yu la ging ai masha, yu la ging ai kun dinghku byin na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Methodist nawku hpung hpe gawde wa ai, Sara kaba John Wesley na kanu, Susanna Wesley gaw, kashu kasha 90 a kanu re, nga na tsun ai. Sara kaba John Wesley na kanu, Susanna Wesley gaw, kasha 90 a kanu re. Shinggyim bungli gade mi pu ba yang pu ba u ga, bungli gade mi n rau yang n rau ga, gade mi ba yang ba u ga, shi a kashu kasha ni hpe Chyum laika woi hti ai lam, akyu woi hpyi ai lam, galoi malap ai da yaw. Yup wa shagu akyu woi hpyi ai, Chyum laika woi hti ai, rawt wa shagu Chyum laika woi hti ai, akyu woi hpyi ai. Dai majaw, shi a kasha ni yawng gaw hpa baw akyu hkam la ta ngu shaloi, shi a kasha kaba John Wesley gaw dum nta kaw nna, san ai de daksu sa lung ai. Kanu n nga ai, kahpu kanau n nga shara kaw du tim, kanu sharin achyin dat ya ai, makam masham sutgan gaw, shi hkrai nga timung, Chyum laika ten hti yan du jang hti ai da yaw, akyu hpyi ten du jang hpyi da, yup wa rawt wa galaw ai da yaw. Dai majaw, dai ni nanhte kanu kawa ni e, tinang a ma ni hpe lamu ga garan ya na hta, hkauhting hkauna garan ya na, ja gumhpraw sutgan garan ya na hta, n hkyen n mat n chye ai, galu kaba shangun ai Karai Kasang a mungga makam masham sutgan garan ya gaw, anhte matu grai ahkyak ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Yu, Sara kaba John Wesley, shi gaw ama ahkying aten kaw na kanu atsawm sha sharin shaga, shan na lahkawng hpe America mungdan de sasana galaw na matu dawdan kau sai, mahkra hkyen lajang kau yang, shan nau nye a kawa, hpa kashawng sha si mat wa majaw, grai yawn hkyen ai dinghku byin mat wa ai. Rai timung, kahpu gaw tsun ai, ngai nau e, anu gaw matsan mayan e wa mung n nga mat ai majaw, ngai kahpu sha sasana sa sana, nang nu hpe yu na n ta nga, ngu yang, kanu n hkraw ai. Kanu tsun ai, n mai ai, nan nau hpe nu dawdan kau sai majaw, sa mu, n tsang ra ai i, dai gaw nu yaw shada lam re nga. O, kasha yan mu, kanu kawa, kanu a ga atsawm madat n dang ai sha, ningli ai lam n nga ai sha, shan nau lahkawng America sasana sa galaw ai shaloi, grai awng dang ai da lu, manu mana awng dang, America mungdan kaw sasana sa galaw ai shaloi, America mungdan kaw sasana sa galaw shaloi, manu mana, rawt jat gung galu kaba wa ai, nawku hpung kaba, ja hkrai ja, dam lada ringching ai nawku hpung byin wa ai, da yaw. Dai majaw America mungdan hta Methodist nawku hpung hpe, nampat langai di htawng dat ai wa gaw, Sara kaba John Wesley le. Methodist nawku hpung ngu mu, Sara kaba John Wesley na marang e byin wa ai. Dai gaw kanu ni kasha ni hpe atsawm agawng mungga hte sharin ya lam rai nga ai. Mungga hte sharin ya jang, n hten, n mat, n lun, namhkan n sha chye ai e. Hpu! Kaji e kaw na mungga hte sharin ya, dingla ya mi lam n myit na ra, ga shagawp sara wa tsun ai le. Ga shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 6 hta, nga kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang dingla ya mi lam n myit na ra yu. John Wesley na kanu Susanna Wesley gaw dai hku ma ni hpe sharin ai majaw, ningbaw ningla ni byin mat wa ai. Galaw ga du tim, Chyum laika chye hti ai akyu chye hpyi ten la mat wa ai. Dai ni nanhte ma ni hpe mungga n lam sharin u. Sumtsaw hkum tawn la hte hkum lagu yup nga gade mi tsun tsun. Sumtsaw hkum tawn la ni hte hkum lagu yup nga gade mi tsun yang tsun u ga. Daksu du sai hte kanu mu jang lagu yup sai gaw, hka, mungga n nga gaw, mungga nga ma gaw, ndai gaw mung Karai Kasang nga ai, nang gaw mung Karai Kasang nga ai, ngu hpe hkam la chye ai. Dai majaw, dai ni tinang kashu kasha ni hpe mungga hte lam madun ga i, Timote a kanu hte kawoi dwi tsun na, kaja wa ma ni hpe mungga hte lam madun ai kanu kawoi dwi ni anhte tai nga ga. Hana zawn e na i, mawdung nung rai tim Karai Kasang gaw akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang jaw wa ai shaloi, Karai Kasang magam gun na matu shadut ya ai ni, Karai Kasang ta da ap chye ai ni byin nga ga, dai gaw kaja dik ai lam re, ngu nna n-gun jaw mayu re. Nambat masum hta kasi la ging ai kawa re. Dai ni kawa la ngu ai ni gaw grai ahkyak ai re. Kashu kasha ngu ni gaw kawa ni hpe yu na asak hkrup ai. Kawa ni kani lu jang, wa pyi lu ai me nga hkan lu nang. Kawa ni sali lu jang, wa pyi lu ai me nga na hkan lu nang. Dai majaw ma ni gaw kawa ni hpe yu na asak hkrung ai re. Dai majaw tinang sha ni, tinang zawn n byin na matu, tinang zawn n hten na matu, tinang a asak hkrun lam hta ma ni hpe bung tet de kawng i, kasi kaja tai ai kawa ni tai na matu grai ahkyak ai. Tinang a kashu kasha ni n hten na matu, dai Karai Kasang a hkrung ai mungga hte anhte ni lam madun nga ga, ngu nna chye na shangun mayu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 11 daw kaji 19 hta gaw, ga ndai hpe na nshu nsha ni hpe sharin achyin let, nta e dung nga yang mu, lam e hkawm sa yang mu, taw wa rawt wa yang mu, ndai ga a tsun nga lu na rai ndai ta. Na kashu kasha ni hpe Karai Kasang a nye a hkrung ai mungga hte sharin achyin u da, dung nga yang mu tsun u da, lu lam hkawm yang mu tsun u da, kaleng taw nga yang mu tsun u, rawt wa dung wa, n-gup hkum zim da yaw, tsun u da, dai ni tinang kashu kasha ni hpe mungga hte sharin ra ai, aten jaw ra ai, ndai hku galaw ai kun dinghku ni galoi n hkrat sum ai yaw, ngwi pyaw ai lam, kabu gara lam, shaman ai chyeju hkam la ai, ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai re ai. Ya, Amerika mungdan gaw gade n na she, Amerika mungdan gaw gade n na she, ndai Microsoft company kaw na htik dan aya shi da yaw, shi gaw la kasha asak 10 ning jan re nga ai. Rai yang gaw, shi a kashu kasha hpe mungga hte atsawm agawm lam madun mayu ai majaw, bungli kaw na da yaw, lingning mi lahka nla ahkang hpyi pru mat ai da. Shaloi Microsoft company kaw na masha, manu mana, daw wa daw sa gaw mau she mau she kajawng mat ai da. Shi a baw tsun da, ngai nye a kasha hpe ngai atsawm sha lam n lu madun, n lu sharin ai rai yang, ngai tam ai ja gumhpraw ngai gade pa tim nye matu akyu n rawng, ngai hpe shayawn, ngai hpe shatsang ai sha rai na re i, ngai nye a kasha hpe ngai aten jaw ra, mungga hte lam madun ra, kaja wa na aten jaw kau ai. Yu masha ni gaw dai hku she re, kawa gaw nye kasha ni hpe tsawra i, ya American mungdan ni gaw da, bat mi hta rai yang she ma ni hte nga ai nayi hkying hkum 22 rai da bai. Lingyi mi nayi hkying hkum 24 kai, sani ya nayi hkying hkum gade n rai. Yu nayi hkying hkum 24, hkying hkum 24 byin du ai, bat mi hta nayi hkying hkum 22, nayi hkying hkum 22 sha ma ni hte nga yang, yu ma ni gaw kanu kawa tsawra myit n lu la sai gaw, kanu kawa atsawm n sharin ai majaw, byak mat, hten mat ai, kasha tai mat ai. Hpaji jawng kaw du sadat mali la, kam e gap sat hkawm, shama e gap sat hkawm, kai jawng ma sha gap sat hkawm, n hkyi hte galun a praw gaw, da tsawra myit ai lam n chye, kanu kawa mungga de n sharin ai gaw, dai majaw hten mat wa ai. Hta American jawng hkan e sa yu mu law nang, jawng kata hkan kun dung tawn da ya, ma ni shak 13 14 nga jang, namdum ai let, nyak hkre ngan ai rawng nga, chyinghka sa kawk nga yang, hpa sa galaw sha taw ma, hkum hkan sa kawk taw nga, ye, sing n nga, mup n nga nga, yu, hpa mai tsun jawng hkan e mu dai zawn re. Tamada Obama prat hta gaw ma sharu na matu, tara shang nga rai nga, tsi gawk ni, wu, ya tim ya na tamada pat kau sai yu, dai zawn hten wa, kanu, tinang kawa ni yaw, kashu sha ni hpe atsawm n sharin jang n mai ai. Dai majaw mu, tinang a asak hkrun lam hta ma ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte atsawm agawm sharin ya matu mu, grai ahkyak nga ai re law. majaw mungga hte kashu kasha ni hpe atsawm agawm shasun ra ai, kawa tai ai ni ma ni hpe atsawm aten jaw na mungga hte lam madun ra ai, ngu nna shadum jahprang ai re. Kalang mi na se kaba langai mi gaw shi gaw grai tsawra ai, da-u ti daw ti mi i, shayi sha shing tai lu ai da, shi gaw shi a shayi sha hpe grai tsawra ai majaw, ra mara lu le te mashi mahkra galaw ya da yaw, malu mashang a tim apyen za, akawng za, hpu sai yi nga hpu sai mari jaw ai. Bu hpun palawng nga yang mung modern min sai yi nga yang min sai, kaja htum ai galaw ya, mari ya i. O, jawng nga yang ma kawng sung university dak hkak dak dak su gaw tawn ai. O, atsawng, atet tsawng hte lu nang e, dai hku tawn da ai, grai tsawra ai majaw, rai timung, lani mi na ahkying aten hta shi gaw jawng ngut sai, jawng ngut ai majaw, kawa hpe tsun da, wa e, wa kasha gaw ya jawng ngut sai, sakshi matsat ning hpring sai. Wa e, wa kasha gaw ya ngai sakshi matsat ning mu hpring sai, boi mu lu sai, jawng mu ngut sai majaw, dai ni gaw, awa a atsawng ni n lawm ai hku nna, ngai chye ai hku ni manang hte pyaw hkawm mayu nngai, nga na ahkang hpyi ai shaloi, kawa ahkang jaw dat ai. Kawa ahkang jaw dat ai hte, she manang ni hte n dum tam ai hkra, ka she ka, pyaw she pyaw, a she a, se hkre se, shana de wa lam gaw mawdaw adawt nna, tsi rung du mat wa, tsi rung gaw du mat wa, shaloi gaw, kawa jahkring ni hte gale pru wa ra ai, shaloi tsi sara wun wa gaw, na kasha gaw myit mada shara n nga sai, nga shaloi hkrap ai, sara wun e, ngai grai tsawra dik ai, shayi sha shing tai langai sha lu nngai, nye sha hpe mai hkra tsi la ya rit nna, n lu tsi sai, nga shaloi, o, mungkan ntsa e, gumhpraw lu timung, mungkan ntsa n dang di, grai naw nga nga hka nga shi chye nna, na hkrap she hkrap, shi kasha gaw, n-gun rawng n rawng re. Shi kasha gaw n-gun rawng n rawng re, kawa hpe tsun ai, wa e, ma si na grai hkrit ai, wa sha e, dan ngu hkum tsun law na, sat grai na machyi ai, wa sha hpe wa grai tsawra ai hku, mai tsun ai na, wa hpe hkum kau da nga, nyang e, nyang, wa e, ma si na grai hkrit ai, ma si yang gade sa wa na re, wa e, ma hpe tsun dan rit nga jang, grau, kawa baw ntsa ngu ai chye nga, kara singgawng lamu de pyen lung mat wa zawn nga hkam sha sai gaw, prat tup tup ja gumhpraw tam an taw nga bai, kasha si yang ga de sa na re n chye, grai hkrit nga tsun yang, shi grau mau, wa sha e, wa sha tsun ai, dai mu wa n chye ngai, wa si di mu ga de sa na n chye nga na, yu dai hku tsun ai. Dai ni kawa la ni e, tinang kasha ni hpe mungga hte atsawm lam madun mu i, tinang a kasha ni gara de wa na kaning rai na pyi n chye ya, tinang asak hkrung ai gaw kaman lila sha rai nga ai. Dai majaw tinang kasha ni mungga lu la hkra, hkye hkrang la lam chye na hkra, kawa ni atsawm agawm kashu kasha ni hpe kashu kasha ni hpe atsawm agawm sharin achyin ya ra nga ai. Dai ni tinang kashu kasha ni lam n mai shatam kau ai i, dai ni nang ja gumhpraw gade mi tam ma yang tam ma u ga la hpa akyu n rawng ai. Mahte laika daw kaba 16 daw ji 26 hta gaw i, masha gaw da yaw ndai mungkan ting hpe madu la lu timung, tinang a asak sum mat yang hpa akyu n nga ai da. Nang ja gumhpraw gade mi lu yang lu u ga law, ja gumhpraw gade mi lu su nga mu nga mai tim, na asak wenyi ndai mungkan ga ntsa kaw na pru mat wa yang, nang gaw hpa n lu la na re ai. Dai majaw dai ni tinang a asak naw hkrung nga yang, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la nna, ma ni hpe lam matsun madun ra ai. Ndai law ban wa zawn kasha gade tsawra tim, hpang jahtum ai lam n lu madun ya, hpa mung n lu kasha mu mat, sutgan gade lu tim, hpa akyu n rawng, dai mat wa ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang lawm ai kaman lila re, tinang kashu kasha ni hpe mungga hte atsawm chye tsun ga i, dai ni hkye hkrang la lam n chye na ni n mai sai, dai ni anhte a matu myit mada shara gaw Yesu Hkristu re. Anhte a myit mada shara gaw Yesu Hkristu re. Ya dai ni anhte Chyum laika hti nga ai, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14 daw kaji 6 hta, Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, nga na tsun ai. Anhte Wunpawng shun bang na hkra di ndai mahkawn hpe hkawn ai le, Yawhan 14:6, Yesu tsun ai, lam gaw ngai rai nga, tengman asak mung ngai rai nga, ngai hta na sha n rai yang gaw, nanhte kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Aka law, pyaw la law, mahkawn ndai i. Yesu hta na n rai yang kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, da. Dai majaw dai ni Kawa Karai Kasang kaw du wa lu na matu gaw, makam masham Karai Kasang tsaw awng shawng hku asak hkrung na matu grai ahkyak nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Dai ni Karai Kasang lata la ai amyu kaba tai na, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta anhte hkan nang hkan sa nga na, asak hkrung nga ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Nambat mali hta dinghku lit hpe kang kang ka ka lit la ai Yesu. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hte Mari a kan kaw shap nga na shanglin sa wa re. Shan nau ni marai kru rai ga rai nga ai, rai yang gaw, Yesu Hkristu shan nau ni naw kaji ai ahkying aten hta kawa Yawsep gaw si mat wa ai. Rai yang gaw, Israela amyu masha ni a tara, htung tara gaw kahpu ni gaw kawa aya re ai. Kawa n nga jang gaw, kahpu ni gaw kawa lit hta nga nna, kanau ni hpe baw maka ai, kanu ni hpe karum shingtau ai lam galaw ai. Yesu mung kawa Yawsep a lagaw kabye ai ga rai nga ai, lagaw hkang kabye ai, laksama hpaji hpe atsawm shanan nna, kanu hpe galaw karum ai, kanau ni hpe baw maka ai, asak 30 ning du hkra, kun dinghku lit hpe kang kang ka ka bungli galaw, kanau ni lahpan lu tsap wa hkra shi galaw jaw ai, hka asak 30 ning du hkra galaw jaw yang, kanau kaji ni nga timung, shanhte kan baw magam bungli shanhte lu galaw sai gaw, yaw nga bai masum ning jen gaw Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe shi galaw sai. Shi wudang ntsa e jen hkam nga ai ahkying aten pyi naw gaw, yaw, kaning nga tsun a ta, ngu yang, Yawhan laika daw kaba 19 kaw hti yu ai shaloi mu ai i, ta wudang ntsa kaw na tsun rai nga, shi a sape Yesu e, Yawhan hpe, "Yawhan, nye nu hpe yu ya rit yaw," nga tsun ai. Yawhan mung Yesu a ga madat nna, htaw Mari hpe shi a nta woi la nna bau ai ngu hpe mu lu ai. Yaw Yesu gaw gade ram kang kang ka ka galaw hte ni yaw, kawa la ni law, nanhte madu jan ni ntsa tsi dung mu law, ma ni ntsa tsi dung mu law. Masha ni gaw sara wun jawng ma htawk, hpung sara jawng ma htawk, engineer jawng ma htawk, tsi sara wun jawng ma htawk, manu mana dokta ni htawk na pyaw nga yang, nang gaw num kaji hte nga sha na ma tete law, hkali hkalep abut aye nang nga taw hpang hkrat na law. Ma kaji chye law, hkali hkalep hpe nga taw nga hpang hkrat na law, dai hku hkum galaw, kun dinghku lit hpe atsawm gun hpai u, na madu jan na ma ni a shawng lam hpe nang atsawm galaw ya ra. Ya nang Yesu pyi gaw kun dinghku lit hpe atsawm sha gun hpai hpang jahtum ai, shi gaw sumsing mungdan de bai lung wa na aten, mungkan shinggyim masha ni hpe bai hkye hkrang la na aten du mat sai majaw, shi n ngut n chyin ai magam bungli, kun dinghku hpe bau ai magam bungli hpe, htaw, kadai hpe ap kau da ta? Kasa Yawhan hpe ap kau da. Dai ni anhte mung kangka ai Yesu zawn na lit la gun hpai ni byin na matu grai ahkyak ai. Dai majaw Timote laika daw, 1 Timote laika daw kaba 5 daw kaji 8 hta shadum ai rai nga ai. Mare langai ngai, tinang a hte seng ai nta hpe n bau ai hta n-ga, tinang a nta na ni hpe n bau ai wa gaw, dai makam masham hpe nyet kau nna, n kamsham ga ai wa hta grau nna n hkru nga ai, da yaw. Marai langai ngai, tinang a hte seng ai nta hpe n bau ai hta, tinang a nta na ni hpe mung n yu ai wa gaw, makam masham hpe i nyet kau nna, nyet kau nna, n kamsham, n hkru n shawp ai masha wa hta grau n hkru nga ai, da yaw. Dai majaw dai ni na, Yesu hpe tsawra nngai law, kamsham nngai law, nga gade mi tsun yang tsun u ga, na kanu hpe nang n bau ai, na kanu ni hpe n yu ai, na amyu hpe nang mada mara n galaw yang gaw, n kamsham ai wa hta grau n hkru n shawp gumshem ai wa re, da lu. Dai majaw dai ni tinang gaw, kawa lit hta nga jang, kawa ni mung kasha ni hpe atsawm agawm sharin shaga, ma ni mung atsawm sharin shaga ma lu. Ya, Noa gaw tsabyi nang nna, yup dam yup ma ai labu npu wa kaleng taw nga kasha gaw, mu, labu wa magap ya, kanau ni hpe tsun, kanau ni wa magap ya, kawa Noa rawt wa shaloi, dagam kau ai lu, hkrit ra lu, dai dagam kau ai amyu dai ni masha amyu chyang byin mat wa lam hpe mu lu ai i, manu mana chyang mat wa nang pawt nhpang laika kaw mu lu ai hku rai nga ai. Dagam kau ai lu, nang dai majaw dai ni anhte ni atsawm agawm kasha ni, kanu kawa hpe hkungga ra ai i, ya dai shan chyang dagam kau hkrum ai amyu ni grai chyang, sia maigan gaw jimjawng lung nga yang gaw, masha shang hte mu rau nga sai. Kashakram na ngu mu, sat hte grit shit re lu, shakram ngut jang, tsabya hte ta tsawm bai wa shin kau ai, sara n kam koi n gap ai majaw tsun ai ga, hka n shakram yang gaw, n mai nga ye, ha, how are you, brother? Ba nya, I fine, nga de hku a ka taw mai bu ne, shakram ra le, nkau mi byi a hpum a pu wa ai, sara gaw n hkap la i. Dai zawn re ni nga. Yaw dai grai chyang ai yaw, manu mana chyang ai, ngai san yu sai. Madu jan gaw shan grai hpraw, dan e shang wa hte nga shang ma ni shan kachyi mi hpraw na, n hpraw ai da. Lung wa n hpraw ai da. Madu jan shan gade mi hpraw yang hpraw la wa, shan chyang nga jang, dai ma wa gaw, chyang nan chyang pru wa da, dagam dala lawm ai ga rai nga. Lama wa, Lama wa, ala wa gaw shan grai hpraw, anu ma chyang ai, dai mung n byin ai da. Dagam dala gaw dagam dala hta da law, chyang ai nga tsun ai i. Yu, masha ngu dagam dala hkrum ai ngu gaw, hpa akyu n rawng. Dai majaw, tinang asak hkrun lam hta, kawa ni hpe hkungga ga. Kawa ni dagam kau jang i, amyu ban hte ban, dai hku byin mat wa. Dai majaw dai ni, kasha ni mung kanu kawa hpe hkungga na shaman chyeju la ga, kanu ni mung makam masham hta atsawm akawm rai na nga na i, Hana zawn, Timothi a kawoi dwi hte kanu zawn ai na, anhte ni kasi la ga i, John Wesley na kanu zawn ai na me anhte ni kasi la ga, are ningbaw ningla ni mung, anhte byin tai ai kashu kasha ni hpe madu la lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Hkristan dinghku ngu ai hte gaw, madu wa ni gaw, kun dinghku a baw re nga nna madu jan ni hpe tsawra myit n lawm ai, dang sha, dip lu dip sha n mai ai. Tinang kun dinghku a baw, Karai Kasang jaw tawn da ya ahkaw ahkang hte, madu jan ni a ntsa hta tsawra myit hpring hpring hte kanawn mazum ga, num ni grai myit pyaw ai, shaman chyeju byin ai. Anum ni mung, madu wa ni hpe hkungga la ra ga i, Karai Kasang jaw ai ningrum tawn ai, hkungga ga, tsawra ga, manu shadan ga, Karai Kasang ra ai dai hkungga rai nga ai. Dai ni nanhte, madu wa hpe n hkungga, madu jan hpe n hkungga, madu wa hpe n hkungga, ra mara asak hkrung yang Karai Kasang chyeju gaw, dai kun dinghku n jaw ai. Nang dingse gade mi chye dum yang chye dum u ga, dingse gade mi hpu ai la tawn yang la tawn u ga, dai dingse kyi n kai yang gaw, gara hku mung n pyaw lu ai i. Dai zawn sha nang gade mi tsawra yang tsawra u ga law, ahpum grai ahpum na nga yang nga mu ga law, shada mara raw ya lam n nga ai, tsawra matsan dum ai lam n nga ai, myit hkrum myit ra lam n nga, hkungga ai lam n nga, manu shadan ai lam n nga jang, dai kun dinghku gara hku ma pyaw lu na n re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, dingse gade hpu la tawn tim, dingse gade chye dum timung, kyi n kai yang gara hku mung n pyaw lu. Nang dai kyi n kai dinghku n mai de sha hka saga langai bai la, dai hku byin wa. Dai majaw, tinang gaw kaja wa nan kyi kai ai kun dinghku i, mahkawn mai hkawn ai dinghku, kyi kai re sai mahkawn mai hkawn sai i, atsawm sha rai ga, myit hkrum myit ra mu, mara raw hkan mu, shada tsawra hkan mu i, Karai Kasang man hta, Karai Kasang matsun da ga hpe hkan nang hkan sa mu ai rai, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku byin na re. Dai majaw, tinang a asak hkrun lam hta ngwi pyaw Hkristan dinghku lu mayu yang gaw, kyi kai ai kun dinghku rai ra ai, shada da mara raw hkat ra ai, shada chye na hkat ra ai, myit hkrum myit ra lam nga ra ai, ngu na chye na shangun yu ai. Tinang kun dinghku hta ga li ga law, shau shi shau sha nga wa jang, tinang kagu kamoi ni hpe hkum tsun dan, kangyi katsa hpe hkum tsun dan, nat na ga li ga law nga tsun dan jang, na kanu ni, na kagu kamoi ni, na kangyi katsa ni grau nna matsan dum mat na shadu ai kun? Hkum shadu yang hkyet rung mat na, pyi yawn na, n shaman mat na, chyeju n lu mat na, tinang a madu jan n kaja lam, madu wa n kaja lam, madu wa a ra rawng gawng kya lam, madu jan a ra rawng gawng kya lam, manang ni hpe hkum tsun dan, nang dai hku tsun dan ai gaw, kabu na hkum shadu hkyet rung yu kaji kau na re, tinang a labu tinang malu dan de sha bung na re, dai majaw, tinang madu wa kaja ai hku sha mu na, atsawm akawm hkungga la ra nna asak hkrung u, re yang, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku hpe mung madu la lu na re, ngu na shara kaw na n-gun jaw ai re ai. Dai majaw, Hkristan dinghku ngu ai gaw, dai majaw, ngwi pyaw Hkristan dinghku ngu ai gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta gawde tawn da hpe, Hkristan dinghku ngu ai re ai. Kasha mu, kasha ni a nga shara lit gaw atsawm akawm rai nga mu. Kanu kawa hpe hkungga la ra mu, kanu kawa ni mu, kasha ni hpe manu shadan mu, mungga hte lam madun mu, mungga hte hpaw maka mu, mungkan sutgan garan ya hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai makam sutgan garan jaw mu, dai gaw ngang grin ai lam re, ngu nna hpaji jaw mayu ai re ai. Kawa la ni mu, kasi yu la ging ai kawa tai ga, kanu ni mu, kaja wa na makam masham hta kasi yu la ging ai kanu ni zawn, anhte nga ga ai yang, kaw ma ni anhte kanu kawa ni hpe yu nna asak hkrung ai shaloi myi man pa ai chyeju hkam la lu na re, ngu nna, dana lu la ai ahkying aten hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndaram mi wa n-gun jaw sai re. Shara MP3 file bai galaw na re, dai a matu mung kyu hpyi myit dum ya marit, ngam nga ai, dinghku e seng ai mungga ni hpe mu, matut nna i, mali a shana, shana ngun shara bai shang na re lam yang hkra hpe shana kai, chyu pa sa, God bless. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hosanna 11045 re ai. Dai hpe sagalung bawng ya na nngai. HOSANNA 11045 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 11045 re ai. Hkrai chyeju kaba sai. God bless you all.